Sellepärast, et vahepeal nad taidlevad. Koolikell on väga tore. Jaa, meeldib. Jaa. Jaa. Ei, liiga võtata. Ei ole. Ei ole. Vana meeldis rohkem see vana kooli välja. Parem, mingil koolil on lehma, mingi ammuu või mingi selline, et see on parem. Näiteks võiks midagi meie mehelt olla või siis see on kõikidel hea tuju, et kes... Mingi, ei see võiks tegelikult muutuda niimoodi, et nagu umbes need hit singlid raadites. Et top 1 kogu aeg, näiteks. Mingi Lady Gaga raudselt. Spears. Lady Gaga. Üks sellist. Mikud mannid jukud tennid. Eligas võiks olla mingi meie laul. Kus on teis palju, kus Stamp on the Ground? Kette, Jani Rockefeller Street või Gramofon. Minu arvast võiks ikka olla see vana kooli kell, kus käib ikka mingi tüüp, käib selle kellaga rinde ja siis kõlistab seda niimoodi. Iga korvuse pead läbi, mis see peaks ikka olema. No praegu ma ütleks kindlasti Rebecca Black. Metallit. Rühma tunnus ja rõõtaks ka vaad. Queen, Miyagi. Mortel. We are the champions. Väga hea oleks. Sireen või häirevärki, midagi ei karmima. No ikka eestimaist, koitu näiteks. Kas Lordi või Elton John Sacrifice? Varv, nagu ikka. Ena vähem, käib ka. Kefa. Ei korda. Vorm on üli hea. Halb. Vorm on üli kõva, lihtsalt üli kõva. Väga hea. Vorm on okei. Hea. Keskene. No tegelikult väga hea. Praegu on ommik on aeg. Selg valutab. Vorm on üli halb. Vigastused ei vahel. Väga halb. Saia vorm või? Mis vorm? Saia vorm või? Kuidas? Mida teatab? Mille sa räägid? Vorm. Vorm ja lihtsalt või? Veetel võid seal leida. Ei, vist vorm on hea. Sama kõva. Eksamiteks tuleb veel treenida. Eksamiteks on täiesti. Arenguruumi on. Veel parem. Ei ole valmistud, jah. Kage Efa! Super! Eks näeb tulemustest? Sorbe. Eks parem on? Raul, sa ei eile teada, et eksamid tulevad see aasta. On näha paranemise märke. Mis ta? Neeme lumi. Kes see oli? Uno või? Neeme. Ei tea, jah. Või ei oska vastata liiga keeruline küsimus. Teetr. Toomas Tuul. Ei ole. Tali jääb meilt tüttipäeval. Lokk. Kindel. Halli kardinal. Kes või? Mis mõttes kes? Mingi nippiga küsimus. Ma ei tea.
tegid samu küsimuse? See on kongsu küsimus. Neeme lumi. Neeme kruvi. Tubli trükke. Sellepärast, et ma olen siin 12 aastat juba koolipinki tühkinud, et ma arvan, et võiks ma lõpetada küll. Ma ei tea, nii sama lampi, ei vääri. No, ega ilma asjad, 12 aastat siin lihtsalt oma tagumlikku lühkinud ei ole. Sest ma tahad? 12 aastat käisin. Jah, 12 aastat vääri. Ega ei pea. Mis võttes? Otsedus. Miks? Miks, et palt peaks võtada? Ma ei tea. Ma olen ära teenud selle, et õpetada. Roppu tööd tein. Roppu. Paropend on kõvasti koolis. Aga kes siis veel? Isegi Edgar küsis seda. Ma ütlen, aitab. Uus algus. Noh, rohkem on selle pole. Tahaks sellise pulli ära teha, et Uno visudega suvel suusatamas käia. Ei ole sellist asja kunagi teinud, aga tahaks. Aknad või õpikud aknas välja visatama, ei tea, teiega asja. Õpetaja Kubenkoga eesti keeles rääkida. Maestro Marika Põdraga duetti laulda ja siis poolakainega saunas käia. Toidusõda, kahtlemata toidusõda. Mulle meeldiks toidusõda teiega teha. Poolakaine keppi varastada. Midagi hullu, mis meelde jääks. Ma ei tea, ma olen selle plaadi mõõrnud, ma tahaksin nagu rattaga sõita sees olis. Treppide pealt alla sõita. Piret sõidaks rulluskama, sõidaks rattaga. Siis sõidaks mõõda käsipuid ja paks vastu seina. Seda meil Lätile tappa annud. Liina, täna on ilusad juuksed. Sille. Mina ei ole neid näinud. Meie. Meie. Laura on kõige noorem ja mina olen kõige brunetim. Stõhka, ei kommenteeri. Vassigi muidugi Piret. Ei, toib kohviga koolis. Pole see küsimust. Loomulikult ma. 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will. Ma ei tea ta nime, aga see, kes Bemmiga sõidab. Sellepärast ta kunagi töötas mulle vahepeal oli abisteede valitsuses. Noh, mul taad töötab seal selle. Kõigest on kopp ja siimeres, pinge oli nelumees. Elu meile sadulast või, oi vai võima. Hea tööd! Ma soovin, et nad istuma ei jääks. Hoike musta põndis. Edu rallitamisel! Ma soovin, et nemad saavad targemaks. Et nad eksamid ilusti ära läbriksid ja korralikult. Ma tahaks, et neil hästi läheks. Jah. Hea töö leidmist meile. Paidu laps. Ärgu viinavad ka.